Em dikarin herin cihê sînema cihê bigon film bikişînin. Fayda. Naveda film. Bi rastî ew şeva çî rûy da? Yanî belê her çi kamera hate destê we hûn divê ew jî bikin. Ev mala me ye. Ev dayika min e. Min nesewirî, min nesewirî. Dewar e. Min got belkî ez sewirîm dahaka û me sewiran te belkî bigihe dewletekê, dewletek misaada me bike. Cakê lî binêrin pa ev haleke cakê ber çadirên me hemû. Şînanê fîlmeke me li kampê ew kirî ji min re ser kir û o wexta ji kenas bîn wa me. بابەت تەنیا وۆرکشاپی فیلمسازی نەبوو، ئیتر شتێکی قووڵتر وەک دەزوویەکی نادیار پەیوەندی مابەینی من و ئەوان بوو. باکە شنگال خۆشە مە هەموو کاتێک ڤەگەڕینە شنگالێ بەس نە وەزع وێ نەی خۆشە و دیسا شەڕ ئۆلی. داعش هات گوندەمە گۆیامی وەکو ژنیاونی ئین. ئۆ تو چ مەزن بووی. Ez dixwazim çima baba wê xwe xaric Elmanya. Erê baş e Şîlan. Yûnanê em girtin em vegerin û Tirkiyeyê em kirine zîndan. Me divên bigihine dereke eman û. Bi hev re çûn yanî malbatê wî hemî bi hev re çûn? Me piştî wan çûyîn ne bi gelek. Ev Leyla ye. Niha em di Almanyayê ne û rewşa me gelekê baş e. Yanî ez jî derketim min got dê zirahet yanî hevalê zilam malê wê girê.